Sige daw. May tugabang pa didto. Vlog, vlog, video ko la, ha? Pakita ko tak mga. Ano man, no? Kadadamo. Amo ini mga kuan nimo? Heritage. Ay, heritage. Ano ba yung nila? May breed. Native it hiya iba nga nasyon. Kuan, may Rhode Island, tapos Buff Orpington, tapos Sussex, tapos ano itong Plymouth. Ang lahi. Diri ito native aton, native ito iba nga nasyon. Hindi naman nakakuha ito. Ano? Mga manok. Tacloban. Hindi naman ako rin mag-alaga. Mga native. Native, mga lapad. Ano ba pagkakaiba ng free range yan, ano? Free range, nalupad. Ang free range, mas kuan na diya, mas diri tambukon an karne kay nakakagalaw-galaw man hira. Mas maupay ko tambukon, marasa tambok. Basta ma-stock ka ha, ngada birthday ko. Oo, may time pa. Ano? Birthday? September 14, pero diri ta pag-andam. September 14. Jay, it im birthday sa ano, Jay? January. January. O, pwede niya yun, waray kawatan. Waray man gihapon. Amo na. Mas balugan nga kawaton mo din. Waray. Diri mo pwede pa ba? Among caretaker din, sa matapikan gihapon. Ano? Nagbabaligya ka manok? Oo, may kilo. Tig 250 kilo. Pan-ihaw, tig may diri, tig usa-usa. Ay, ano man. Plano namon mag-alaga liwat hit manok. Ano ito, live weight? Oo, live weight ito. Ito mga di, ito mga ano di daan, di, an medyo duro na kung mga upgraded ito hira. Ay, kaber? Kuan, Rhode Island an tatay. Diri masilan, mga sod ini. Diri man. Waray man ako, hataas man ta akon kuan. Kay akon survival rate, may namamatay usa, duha kada batch. Mga piso nadadatugan. Normal lang. Ginano mo man, labog dayon. Lulubong. Amo ito ra balay. Oo. Pero damo gud man, mas damo man imo manok yana, kontra. Niya na, bunay ini, kada adlaw, may-ada ini bunay. May-ada mga 20 kada adlaw. Pero makabug-os na manok. Oo, sigurado. Mga bata pa man ini, ginlayaw ko la kay pag-aadi ha cage, nagtitinurok-turok kay siya itong iba, waray na mga iko. Pagdagko na hiya, pagdagko na hiya, kailangan na hiya igawas. Mabalik na la ito, eh. Kaya sa kanila siya pagdagko. An iba didto, an iba didi, an iba didi an mga fence. Ano nga imo tumong? Mix. Oo, then nagkukuha kami scraps. May kami mga kamote, mga balanghoy. An tubong nimo, ano? Fireblaze. Pinapalit. An tubong aga kulop. Aga nga hin kulop. Sa brag na. Damo. Oo, depende. Narasa it ira manok dinhi, nakatilaw na ako. Marasa it ira manok. Layo man gud talaga liwat. May dako kuan niya. Gang. Ano area yun? Lalaki ito. Kasi ito pinakauna ko dinhi nga manok. Sobrang kiwan niya. Oh, ano niya. Pati adto. Adto, ginhatag lalo ito sa ako na siya pinakadamo para sa tuya. Namo, nag-aano na la hira, namumuna ini hira, o nag-aangkasay? Nag-aangkasay? Nag-aangkas-angkas ini hira? Nag-aangkas-angkas na la. Ayan. Paano man malalaman na, ano, na may bunay? Ako man dito, bro, sa plano, ano lang. Dinhi, salog? May bunay? Salog, brad? Waray nira bunayan? May dala dito, dito. Dili nga niyan, pagkakuan namo, pagpa-clear dida, may dala, kikita gihap ng mga bunay-bunay. Ito na akong tilapia, dito nag-harvest pala kami yan. Kita daw ng tilapia, waray pa pagkakadto, brad. Tubig yan, ah. Hindi, hindi. Pwede, pagkadto naton. Di man masigot. Ano ka mo? Didi, waray ko lang pangarap. Akong payag, di ba, dito, masugod ko ida. Pero kay nanlulupad. Taas, ah. Bayan. Bayan. Pagtuwad mo ini, pabutang ini. Nanlulupad. Pabutang ini, pukot. Pukot, ibaw. Di kada damo man dati manok. Sakto na ini, nagpadamo ka gud hin breeder. Ano may nagkagawas mo, ano? Mabalik ito, nga ito. Ha? Hindi rin pwede niya ito, mawawala ba? Ang balay. Ano ang mga breeder? Ang sugad na ini, expand na ito bigla. Oo, butay la ini area. Tilapia. Oh, asya na nga adi po, kat. O, ginkuan ko nga di, ginkuan ko, butay la hira. Pagdamo na, idudugtong ito ngadto sa palo akong paligid. Buhi gihapon nira, ano? Bisan pa. Di, tagi ako, ha? Bisan la pira. Adto man dito, may dati hira. Naglulugaring naman la tilapia pag multiply hira la. Multiply? Oo, di na kailangan mo magbutang fingerlings every now and then. Ang mga ano siya ko nga, maaron la kay para sustainable ini, bro. Tapos pangangawilan, nangawil kamo? Diri. Pukot la. Pukot la, oo. Waray oxygen. May waray. Diri man ini napaparong. Ano man ito? Ini. Ang tubig. Tubig? Oo. Oo, wala ko lang tubig. Diri, waray. Ang tubig didi, 40 pesos every month. Oo. Okay. Kay gravity man la, tapos fresh water. Waray man kami didi, ano. Oo, kaya niya. Waray kang kada. Tapos may daw, ano amon, paano amon tubig, may Kadamo imo fingerlings, brad, ano? Oo, damo ito dida fingerlings. Naiya na kayo, no? Oo, last week, mga every month, nagahay. Diri na maalang pagkaon kay hira la dinhi. Diri mahugaw ba? Pero nabaha ini pag uran didi. Nagkakagawa, nabalik. Diri man, waray man na iskipan. Di pwede ka na magpaukad dinhi pagpaluag. Paluag didi. Ano una, banwaon pa kasi didi kay waray, puro kay nag-inuran, di na nakapag-ano. Ito na itong mga breeder. Ito yung mga kalamansi. Ano man breeder? Ano ka breeder? Ang mga main ko nga para produce hin bunay, tapos an ira bunay, diri kakaon, incubate la. Except next batch. Ira bunay, incubate niya. Di may naglulon hi Jay, kay ginpapalon ko nga ini pag-expand. Diri ako may utang. Diri, diri na. Wala, di ako bayad ba? Wala man gamit. Pero buhi na hiya niya kuan, iya income. Buhi na niya. Magudpit ang iba nga ito, ano. Karpian. Makapag, maganda na dito. Oh. Ano, Brad? Ayos ba? Dikit pa mura. Damo pa, haluag pa gud pati im lugar, ano, dyan, no? Haluag pa yun, kay 400 meters pa yun pakadto, layo. Sobra to. Ano imo didto, kuan? Ano imo didto, ito nga fence? Pira ka square meters? Ito, masulod. Oo. Di ra ko maaram. Kay hiya, may balak hiya siring niya ira balay. Magsugod ka, di, katbalogan. Ito gud nga, habi-habi la ba? O, kun habi-habi, okay na. Diri ka na magasto pambunay, kay Anong bunay? Ha? Diri ka na ba mapalit bunay kun may-ada ka sugad ini? Oo. Pero ang hira na, naglulugaring naman lang ito. Squad line na pala, squad line na pala yun, no? Diri, mga sa ano, pag-incubator ka na rin. Oo, kung gusto mo talaga magpadamo, pero kung habi-habi la, pwede man. Paano malalaman pag bumunay? Pag nakita mo, kadto mo dayon incubator, paano mo malalaman na? Ini-stock ko ani kay kung everyday ka mabutang incubator, diri magdudurugan pag-hatch. Ano man imo, ano? 1 week. 1 week usa ka batch. O, titirokon mo anay. O, tirokon ko anay hira. Dala anay ito, ya. Diri, ginkukuha ko kay bahin diri ka tamakan. Ikadto la sulod balay. Oo, ikadto la, usa la nga tray. Basta diri ito nabubugok. Diri man pag-ayo la pag-iha, ora kay more than, oo, more than a week, dako na ang chance nga diri na mag-hatch. Pero awan nimo durungan pag-hatch. Pero man ka days mag-hatch? 21. Ay, ba, sarap yan. Oh, 21 days. Damo na nagbisita nga nimo, Jay, di ba? May-ada na gad gihap, diri gad damo. Pero nag-sub. Diri, may-ada gad gihap. Di, kulang kadamo pati mo dinhi. Huh? Nubo, bago pa lang dinhi nga haras, nubo lang liwat. Ang magasto la lang ay pinaharas. Pero maupay banwa dida ubos kay diri man kami nagamit sa herbicide kay bangin di na tigkan. Sunod. Dahil mga manok nakaon hin kuan. Bangin malason. Ay, ito yung kuan, ito yung lahian. Oo, breeder ko. Breeder. Breeding ko na. Sa dito. Mapahimo pa ako sugad hin sunod. Ano kadalasan sakit ang manok? Ay, di ko maaram nga English ito. Di ko maaram nga term ito, English ito. Sipon. Ano na, sipon na, sisipon ko na. Ano nga nahihimo mo pag nasisipon na? Antibiotic. Ginkada tubig. Oo, halo mix na, kaya pa water soluble. May fatality gihap, may patay gihap. Apang bang mga sugad na ito, makuri na. Nagugtipa na. Oo, ang mga predator na ako didi naga-ano, kay may-ada didi halo, sawa. Predator. May-ada kuan, may-ada, kakadaon nila. O, agila. Kaduha na didi may sawa, halo, waray pa makadakop, pero may-ada liwat didi mga monitor ni guard. Oo. Ano man an maupay ito, kan kakadaon an halo ngan Ginpapadakop mo an, ano, an halas na, natatrap man didi. Nasulod. Oo, natatrap sa sulod din. Bisan butangan mo, ano? O, ginpakuha ko DENR. Ano, ano? An halas, oo. Dako. Mga sawa. Duha, an usa dako, an usa very good. Kay bibilngon ko dira na, ano? Oo. Garong, waray dinhi garong. Waray, lugod sa kinukuha nito kay, o, kinuubos kasi ito. Ubusan. Naubos ito, garong? Oo, usa ka adlaw, ubos. Oo, na, ginuubos. Waray lugod, waray pa ito dinhi. Waray lugod. May cut. Oo, ubos ito. So, paano nila naubos? Kinakaon, puro ulo. Puro ulo la ito. Dati, atay, nagkukuha na ng atay. Ulo. Kapilian daw nira. Oo, tapos mapabayaan na nira an iba. Tapos papatay na liwat nira. Kay iro man an mga manok. Ako, bagan, ano gad la, hobby, no? Rewarding gad labi kon nadako na hira. Ikaw, rewarding kay nakita ka dako na. Ako may gud na, di mo, waray man ako buhi, ako man la nagpapakaon. Yeah. Hilig man niya magpinan-alaga. Ah, ganun, okay. Kita daw, ira ayo nga nawawara. Nalilisang. Biniling kani-kani. Pre, mag-ano ngani ako, magtikang ngani ako, pwede ako pumalit. Oo, gad. Buligi ako pag ano, pag butang hit pira ka bug-os, kun anong mga kinahanglan ko. Oo, waray problema. Nagpahimo pala ako kanina nga dog, kuan pa ni, egg-laying pen. Kay danay liwat, adi la liwat dira. Pag halimbawa, nag-lay hira dida hin egg. Oo. Buwas mo makuha. Tapos, kay nag-check ako, aga nga hin kulop. Aga. Kun halimbawa, makuha mo, isulod mo yung, after 2 days, saka mo la isulod incubator, mabubuhi gihapon. Mabubuhi pa ito, yeah. O, basta diri la mahulos liwat ha uran. Ah, mahulos ngani, waray. Oo, diri. Ngani na, bugok na. Pero diri masiring waray gamit. Pwede mo iton tudaon, no? An siwo. Ano na, atakay mo man siwo. Maghimo ka na lang tim brooding. Karan siwo. Oo. Didto la anay, ya. Kadto mo la anay hira, ya. Tas pag after 3 weeks, ibabalhin mo ha daro-dako. Ano daro-dako? Daro-dako nga pen. Malaga gud, ano? Tapos? Diri gad duro. Pwede usa la, pero dapat haluag. Haluag. Di gad ito duro maalaga, di ba? Pagbalhin man ito nga pagtubo. Kasi ire-ready mo ito. Kay once na may-ada ka na ito, may mga anak. Oo, dapat naka-ready na nga daan kay didi nagkakagaramo kinin una, labi na akon pagtigda. Patigda pa gud iya, nagkakagada pagtigda. Pero at least, yan na, damo na it kwarta. Manage na. Oh, damo ka dyan. Damo na niya kwarta kay damo na niya buyer. Sa udog. Dinadayo na hiya. Ano una, makuri. Mauri buyer kay word of mouth man la ako narila kay diri man diri kuan na. Dayoon liwat, Brad, dayoon. Diri man liwat. Yan na, damo na palit ha imo, ano man. Tig-usa-usa, kami may la tigda, mostly an mga ha Calbiga. Restaurant. O, restaurant, di niya makuha. May-ada. Ano, an Calbiga, nagkuan hira una, sobra 20 pieces. Mga pure an ira ginpalit. Mix gihap. Bisan la, ano, basta native. Produce ka na, no? May-ada nakaka-produce na, pero may dalawa times nga waray. Kay ini, di ba nga bag-o pa man la ito didto nga layaw. Kay ano man ito na, bisan abierto an porta, mga aragyan na balik dida. Nabalik ito kay basta may designated area ka la kun diin ka matubong. Kay didto la tira, makadto la tira didto permi. Kay kun random ka la area matubong. Akawaton talaga ini. Para may tawo, may ulian, nasanay na hira. Ano nga mugod? Ngan diri na naghaharayo dinhi, kay ira na teritoryo. Kuan, ano pa ini, hin CCTV. Pwede man solar la. Oh, bisan. Wala problema kan, ano, abala. Babantayan mo. Dapat imo la ito kuhaon nga tawo, it matatapuran gud. Siya, no? May-ada maaram nga tawo gihapon. Ah, kay human la gihapon bala it pag-alaga nimo, bayan. Asya nga, no? Kaya gusto ko ini. Ang problema, na diri ako pagtikang kay waray ako. Waray. Knowledge? Waray ba ako, kailangan hands-on ka eh. Diri na uli ka man. I mean, ano, dapat nasa, ano ka, nasa site ka. Jay, damo it iyo dahon han harang, Jay? Ha? Damo it iyo dahon han harang? Damo, dito. Pwede ka makaaro pag magpalit ka imo. May tinula. Diri na ni akos kay pag-deliver ka Catbalugan. Pero an halas, tao na diya, ano pa? Oo. Gab-i na atake, ano? Gab-i, oo. Dako man it ira aringasa. Basta may halas? Diri tao. Halas. Oo. May tida solar. Ini, buti na ini. Kuan na ini, ano. Dinhi na ini, kita nga, ano. Oo, wala, may dala, may dala. Ini nga amon, sila, kay tikang ha Bicol. Ako, pwede ko maro, Jay. Di na iyo, dadamot ko an Jay, dadamot mga sugad ito, fish pond para imo. Ano man it pagkaon iton? Jay, ano it pagkaon ito, era? Kuan, grower kanan isda. Di ka mapalit. Ah, buray, orbit nga kalat. Ano may dangayan ito? Kay ano nga man nagpaugad pa jack pump na may dama ka mo continuous tubig? Diri man nakakaapos. Kay, kuan man la ini, apa ni, iya pressure, consistent, diri pwede pakit, diri pwede paliya. Ah, para balay lang, ano? Ano pa, pag gamit niya, 150 meters. Ano yung tubig? Di man nabil mo, pira ka metro? Ha? Ang source? Oo. Ano man ba? Ano nga, 150 meters, pito na tubo. Ano? Pero bago makuha, anong tubig? Pero man natubo, ano eh? Dira ko aram, what ina. Kay damo it pakiana mo, pwede pakiana ba yan, mga relevant? Wala pwede ako mag-memo, sugad ito. Hawla ako sugad ini. Hawla ako sugad ini. Butang la ako payag kabit niya. Oo. Ano sa nga, ano ba? Oo. An payag mo liwat, kabot niya, i-secure na liwat para diri makangat. Oo. Bisan diri ba yun, ginawas-gawas dito. Oo, kumbaga, nakahula ka, nakahula ka, kabot niya. Kung saan na natalagyan ang payag. May payag. Oo. Mas may dalawa siya, ano, pagkakadlaw, nagawas na era, balik era nga. Pero, kasi damo kasi materyales yun. Kahoy na, may dama ka na tanong nga gimilina. Nagbabayad na lang kamo pag chainsaw. Pero nag-uusod. Hindi ka muna balik. Pero pwede din nga na buray ka na lang. Pwede magpatong. Oo, damo, damo, damo ang mga poste, mga random lang ang kahoy. Lahat pinapalit mo. Ini mulberry. Pwede lang sila livestock. Seeds. Mulberry. Bayan, maaram ka diton? Tugabong? Marasin tugabong kung may nakakuha, baboy banwa. May tanglad. May daluya. Dulang, may dakal ini, Jay. Ginkuan, gin-aras. Kuan sila, gin-aras. Ano kuan ini? Tawag ini, Rosel, pan-Red Sea. Nagtikang ng pamukad. Ay, yan ka na din. Nag-1 year yan ang katapusan August. 1 year ka pala ngayon din, eh? Oo. Pero han tikang babinalik-balik na kami didi. Grabe nimo progress, ano? Paspas. Kung may kwartas, wala kasi dyan. Kay ginpapalon ka. Ay, ako mga lemon. Lemon na tarok gyapon. Tarok. Ay, grapes ko. Grapes? Oo, duduha. Duha pala. May bunga na. Ha? Bunga. May-ada la kape. Garong na lang kulang. Ha? Garong na lang kulang kay may kape ka naman. Ano na, hayop pa, ano, halas, ano la, halas halo. Halas halo. Ay, siya pala na ako nito. Agila, may-ada gihapon, uwak. Agila, uwak. Oo. May agila ngani? May-ada. Ito nga monkey eating eagle? Ay, di, ano? Bal, hinog na. Ano? Puso pala ito. Kuya. Oh, diri pa ito. May dito pa. Ang summer, damo ito. Akong pinya, di ko napupulos. Ini sambong. Ay, bago pala rin ang tubo. Lakdan. Tas ini, tawag ini. Thai basil. Luto nga ini, kompleto na ba? Di, mga kuan. Mga Nangalimot akon tabliya, kinumdom tabliya. Akon kape, mas may dapit guti. Kay patigdayon man la nira, di man, waray man plano nga mangarigo. Hindi ka muna ngarigo. Kinabut-an. O, halimbawa, pre, magtitikang ako, pero malayo na manok. Maghahula ako hin mga 300 square meter. Napulo, pag okay na ito nga tikang, tikangan nimo. Kay kung magduha ka la, mag-iha ura-ura. Maiha. Pero kadto upat, paspas na ako, upat la. Paano man madamo? Bisan lalaki, nabunay? Di, yari, usa nga lalaki, nine na babayi. Ah, Muslim. Oo. Kung baga magbutang ka 20, 15 na babayi. Oh, duha na lalaki na la. Pwede. Duha na lalaki. Eh, bayan baog. Very good baog, ano? Ambot, daw. Kay ito, pero ikakapit. Bayan baog, may pag-asa pa, usa. Duha na pulo, pwede. Bal! Very good baog, Bal! Bal! Ambot, di maram. Bal, very good baog. Laki anakan hiya. Ano may na, ano? Waray impatay ko ini. Kay ano? Kay Ano ginbutang? Kalayo. Kalayo na. Bali, butang ko na didi. Di kami nagamit pesticide or insecticide. Kay ano ini nga tanom? Damo ini sugad hini kahoy, parehas man ito. Sa same man ito. Ano ginpatay? Kay nakakaulang dinhi. Ayaw gad na tawo ini. Pero matubo pa iton. Oo, ang pinakauna ko nga tanom dito man lugod nga ano. Tawag ini? Mahogany. Mahogany. Pero akon ngani kuan, di natutuhay. Ano? Dragon fruit. Ini lemon. Diri pa nabunga. Diri, boss. Iya dahon mahamot ura-ura. Pwede na gad na mag-seminar ngadto ko, kay kabisado. Ano, ano challenges ito ng mga manukan? Diri na, ano, pag once nakatikang na, dumamo na, baga ang problema nila, ano na? Ano ko, ay good la maintain nimo ira tubig, labi na kung mapasok kay madali maubos danay, nahubas, tapos, kuan, pagkaon, kay kung bisan one day lang hira waray tubig, nagpo-pause it ira pagbunay pira ka week. Kailangan may tubig ito, oo, ano, aga kulop. Siya ba? Bisan one day lang hiya. Tubig. Oo, dinala. Oo, dinala. Diri pwede na, ano, kung tayo may na tubig. Panay hira. Diri, waray, diri makabahani composition sa amon tubig nila, kay waray mo examine. Basta tayo mo ito bukid. Tapos, tapulan mo yung manok, hinihinay, paano man yung dumamo? Mabunay ito, hira. Bunay, tapos ginano mo mabunay? In-incubate. Incubator mo. Naghulat na ako magnapulo. Kasi yung pinakauna ko gin-incubate ang napulo nga bunay. Nabunay. Oo. Gin-incubate mo. Tapos pag usa, balhin mo yan, ha? Oo, sugad la, sugad ini. Butang mo la dida. Tubong la na. Pag iba't ira feed set, bata pa, mahinda ako. Pag dako na, pwede na. Ato na yan. Mga pwede ito dida. Sugad ito kada ko ito. Diri na nalugar pag usa. Pwede kay Iba kasi, pag in-incubate, mas paspas dumamo. Kinuha mo ito na kay, ang ira nanay, continuous la. Gari na post, oo. Kada adlaw hiya mabunay kay kun pabay-an mo la, oo, pabay-an mo la, maglumlom. Lumlom hiya, diri na mabunay. Sige la ako para malaki sa production. Pagkuha mo bunay, kakain mo man la. Ano mo ko dito, panda? Diri na yan nabubulok. Aw, diri, automatic. Pero singon ito na bunay na mga daha merkado na ginpapalit na tray. Big tray, di ba? Ah, diri. Butang ko ito, butang. Diri, diri na ito. Waray ito lalaki. Diri ito. Waray ito similya sulod. Waray ito lalaki ha ira kuan nito, pare. Tubong, kaon na to, kaon. Layer man to, layer. Oo, pangaon. Diri man ini layer. Ini nga tanan bunay, mabubuhay gud. Puno ko nakastahan an nanay. Oo. Kaya layer man ito, layer. It manok na bunay man, bisan waray lalaki, pero diri mapusa an bunay kun waray lalaki. Layer to layer. Oo. Layer. Dapat magun makastahan niya, parang may similya it sulod. Ini man ako na, bunay o manok? Iti. Ano iyan? Iyan, ano na una? Akon iti. Baga an siring niya, similya, nabunay manok. Pero diri mapupusa. Pero sino daw na manok? Dapat na nag-aral. May dako explanation. Makiarawahan ka gud, Bal. Nagtanom ka naman lot utro tugabang. Magtigang ako, gaano man kadagko an manok, mga sulat, pwede mo ako, ano? Piso, pero kung gusto mo breeder, dayon na po. Mas maupay magtikang kan kuan. Mas maupay may tikang kan dagko para di ka kulba. Ito na mga babalik yan, ha, Catbalogan na. Oo, no, may mga daradara nga mga manok na mga native. Ano kung tapaliton? Makatest, makatry kan lagas. Bisan ako, di ko maaram pag-ita native kung karahay na. Oo. Pero dinhi ha iya, kay bisado niya, kay di man nag-iiha. Dispose mo dayon. Pag native, 6 months. Pero pag mga hybrid, bisan 4 months, nabunay na. September yan, ano? Ay, mga January. Oo. Pag buhay mo, pwede ba ako? Oo, continuous man lang ako ng incubation. Pero mga Magre-ready lang ako. Siguro mga January. Danay. Pwede ba ka pag may ganun, papalitan? Ano may racket na DJ? Direct na siya. Ano, eh, Ryan? Ryan. Baksal. Dati na, Catbalogan 3? Diri, Calbiga. Oh, Calbiga, mga taga Calbiga, ang Baksal. Oo, Calbiga, tatay. Di kamo nakaon pating, ano? Balitaw? Amo di istorya hin Baksal. Naglibre hin lagas, pating. Ano, ano, Lola, Baksal na. Sa tama, ay,